से जोहार। भाषा संगम के अंतर्गत कार्यक्रम जो चल रहे हैं, उसके उपलक्ष्य में आज मैं संताली लैंग्वेज के बारे में आपको कुछ बताना चाहता हूँ। Santali is a language in the Santal subfamily of Austro-Asiatic language related to HO, Ho and Mundari, spoken mainly in the Indian state of Assam, Bihar, Chhattisgarh, Jharkhand, Mizoram, Odisha, Tripura and West Bengal. It is a recognized regional language of India as per the eighth schedule to the Constitution of India. It is spoken by around 6.2 million people in India, Bangladesh, Bhutan and Nepal. Santali is one of India's 22 scheduled languages. Script or written system of Santali language is OL, Ol Chiki script, Devanagari script, Eastern Nagari script, Roman script and Odia alphabet. Now recite some sentence after me. Hello. In Santali, Johar. What is your name? In Santali, ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱧᱩᱛᱩᱢ? My name is Mahesh. ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱢᱚᱦᱮᱥ᱾ How are you? ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱤᱱᱟ? I am fine. ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱤᱧᱟ᱾ एक बार फिर दोहराएंगे। ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱧᱩᱛᱩᱢ? ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱢᱚᱦᱮᱥ᱾ अपना नाम दोहराना है। ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱤᱱᱟ? ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱤᱧᱟ᱾ धन्यवाद।